Tapahohoma amang inang asa masuk mahita tu ulaw naohom di bagasan partikianon taparadima rohata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marinde mahita. Jongjong mahita saluna hite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nagabe panguloy do Kristus pay mamate polatung mate tarsilang di dia akasorop mi ale hamatean di dia pangagoommu ale banua toru. Haleluya. Martangiang mahita. O Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami na jongjong do hami di jolom marningotto na targatungi takkas do watu si hami habe bernit ni nati naonmu di dolok Golgata tukki do hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi asi maroham urupi mahami asagabe upani halu jaun muhami. Amin. Hundul mahamu. Tatangihon masian hatani debatana tarsurat di Rom onom ayat 3-5. Naso diboto hamu doon. Sudehi tanah sanong tardidi tu bagasan Kristus Yesus. Tu bagasan hamatean na dohita tardidi. Atong nong tartanom dohita rap dohot ibana markite hite pandidioni. Tu bagasan hamatean. Asa marparange hita di bagasan ngolu na baru. Songon Kristus nong hehe sian akan namate. Hinorhon ni hasangapon ni amana ayang gunung nga sakabona hita dohot ibana dinarap matei hita rap dohot ibanai suang songonima hita nang taringot tu haheheon. Amin. Marinde mahita.
sorga maturoham ale aka ama parsinuan tunas. Uhir hon matu tondim ale aka ina parsinuan beu. Pakilalahon ma ale siadosan parpangarudok natogos. Ida ma tuhat tai si raja ibot nungagatung ibana disilangi. Begema si maribun nunga dipangiar Jesus soarana. Tangikon ma si bijaon nunga marsuara nagogo imana mandok. Eloi, Eloi, lama sabatani. Ale debataku, boasa tung tadikonomu au. Debata ditadikon debata. Ditadikon nunga ditadikon jolma ibana. Nunga ditadikon akasiseana. Gari mataniari nunga naing manilu manadikon ibana. Ida hamuma jolmai ninna silatus nasangapi. Beha iyaho tadikonommu doi. Dohonot tama patut maatong parmudar honokku natinaon ni tuhaki asa marpakor honi di ngoluki. Alani i hupaunduk nama si manjujukku. Hupatuki ma panailikku. Hupahusor-husor ma natinaon ni Jesusi anggiat jupangan tua au. Anggiat dapotan ngolu au sian siaginon ni tuhaki. Asa hisar tondikku siala parsilungunon nai. Dang tarbaen somar sinunuton au ganupari di siulu balangarion. Molo hupaheba-heba ngoluku dohot sileapon ni tuhaki. Amang begema tardokira na toluhata do na makakam partinaonan ni tuhata rodi hamamatenai songon batu mardalikan naso tarsirang. Patut ma tapeopi makuling maho Tuhan sian silang mi mananginangi dohami nadangolon na hundul pual-pualon natidang pangalelaon on alani dosai. Ia sitoluhata na ginoar ondeng akaw managabe hata mutihani sitaono ni tuhatai na parjolo gabbata hata heber dohi na mandok patarbatu na nilapis dohot marmer habang sa paruhuman na jinuguhan ni silatus laho mandabu ukum tu Jesusi ninna si Johannes. Pasada maroham manghihut-hut tuhata saliling di paruhumani. Ima nanaeng suara honon ni gabbataon. Payutihut masudehata lising-lising dohot rehe-rehe nang tijur pe na masa di gabbataon na paduahon via dolorosa. Tutu hatalatin doon na mandok dalan sitaonon. Lapang haberniton manang dihata andung didok maon padang harorobur. Imadalan na binolus ni tuhata mamuka dung apetu takkuhuk manang tu situmalha ni tuhatai hau pinorsilang na dokdoki tu si tangkingon ni rajatai sahat tu hapapajalna. Payuti hutma namasa disi asalampal tak holong ni rohani tuhatai. Napatuluhon Golgata narodo hatai sian Golgolet dihata heber manang didok Gulguta
di hata aram mandok partangkurahan inganan hapa jalan ni tuhatai disima tuhata paujukon ulaon pakokop nai payuti hutma nama sadisi anggiat lam gomal turoham hasesaan ni dosa napina tupanai marende mahita. Idama nunga dibawan be tuhatai sian porlak Getsemane jala dipasahat tu tangan ni aka pangukum nunga sahat ibana tu gabbata ima patar batu paruhuman ni silatusi pulut nai rohana manjakon tuhatai naung tinali jala tinogu ni situan ni malim rap dohot situan ni bangsoi marhite torop halak akana marpodang jala marlobut-lobut aha maso dohono ni tuhani hirana dopak panamun dohamu heke marpodang jala marlobut-lobut manakup au nunga di pareso si Hanas si Kayapas pe dang olo hatinggalan di patolon do Jesus tu debata si parngului pola diribakon ibana pahianna ala ni rimasna tu Jesusi ditijuri nasi dado bohina nadeba manopuk jalana deba nari mangalis singi si boto surat dohot natoropi pe paururu Jesusi aha upam di roham ale panguhum molo degeon ni tuhaki patar batum namar lapis-lapisi songon namar tata suping ho paida-ida tuhaki nati nogu tu jolomi dia maulim molo pola ikon jongjong tuhaki di jolom ale latus silatus na holongan di pangkat nama biar mida kesar jalan natagi membuat rohani natorobi boasa paloasomu situan ni malim dohot natoropi pangiar suara nabe martuhason naso tuhas tu Yesus nabalik bangsodo tuhani na debanari musemando na diorai Yesus do mangalekon guguan tu kesar adong musemandok na didok Yesus do ibana raja jala si baguturi do ibana markite kite pangajarion na
Dang boi be pahohomommu sude pamangan ni aka panuhasi na sumalini. Ale Tuhan, buasa mapola palawasommu besilatus nabi suki marsuru tuhaki asa diboan tu na hinosoman ni rohanai ima si Herodes parjahati. Holan ala di bege kodo latus nasian Galilea Jesus ki mangajari. Hape gabe pitor tarsingot roham tu si Herodes na hinosoman mi. Na to Petro mardalan tu Jerusalem na riburi. Damar salisi dohamu nasai laonon. Tuhan ni ma adong Jesus atelatus. Asa adong parsuru-suruomu membuat rohani si Herodesi buasa. Ida mah nunga diparekele-keli si Herodes Tuhani aila situ tu dorohana ay nunga nania lelengna naing idaon na Jesus jala idaon na nian tanda si patupaon na songon na binigena nasay laon na. Godang-godang disukuton si Herodesi. Hape napa sombutagas nado. Alanido umbaen naso dialu si Jesus ibana nanggo sakababa. Las roham ale Herodes manjalo haroro ni Jesus natinalii. Alania hado. Alani ribur ni Jerusalemido. Alania hado. Paboa ma. Oh, ala naeng berengom mudo tanda si patupaon na. Ala naung dibege ko baritana. Idamay. Amang dangol nai. Ikon paluaom mo mahape Herodes tuhaki puas pais pahae pahulu. Paulaulaw mo ibana songon na dipasangap ho. Hape na mga leyay. Na mga rehey doho. Di paulaula ho mga leon abit na huli. Hape na paururuhon doho. Amang dangol nai. Ponjot so nabulon. Sukot so nagijang tuhaki di baik ko Herodes. Tuaha peso tapil. Tu dia peso laku. Aha mapola alitonomu abid na argai. Nahabotari tutuhaki. Dang na mangaleai hodisi. Inhang idamah. Nunga dipajantar si Herodes tuhaki rap dohot soldaduna songon raja bolon mulak tu silatus parsipitu lilii songoni mahape di baiko ali Herodes asa lokang hosom naung lelengi tu silatus. O latus wabaen mauhum na sitong tutuhaki. Pola mapabekuhomu natigori. Sian ise homar siajar alelatus. Pasobuomu masalah nasomar pipoti. Tungbarani pulut maroham. Manugu Jesus ki uhud mangalis singisa. Dang digerek koko alelatus pambahenan ni soldadui. Idama nunga didandani nasida suksang duri. Jala di paula di partupal hon tu Jesus ki. Baju dap-dapi pe dia litondo tu daging na. Da hinagok ni pangaleayon doi. Oh latus tailihon ma dan nungaro opuapi parsinondok bolon mi nunga donok pardihutami idama
Nungasahat tu pantar paruhuman mi tunggane borum si Claudia Procula. Nasay busisaon di lambung mi. Dadi husipon do tuho didok. Sotung dihahuaho halak partigori. Ay macay susah si tutudo au na borngin ala ibana ninnado. Boasa Paula sobegiomui latus. Tarhonado pe di paluhut ho akasituan ni malim ro dinatoropi. Tarhonado pe ho marsi juguhon nunga di dokhonian nasitong ay di partopot hodo pola ro di toluhali mandok danga dong dapot au sala ni halakon diulakon ho musay mandok danga dong parulaan na mamben ibana marutang hosa salpui dang sombu do peroham gabe di dokho mamuse ay aha do najat di bayan halakon dang jupang au di ibana na tau gabe marutang hosa o latus dang barani ho makajongjokon nasitong matanggak mida rupa ho takutan mida bohi pirni rohami palwason akaswara namar surak-suraki idama nungaro manosak-nosak akan natoropi natua-tua dohot akan naposope bege suarai oruk nai garis suara ni si tengar di banua dang pola songoni ronggur nama niala HP suara ni akajol madoi tangikon mah dadi dok parsilakon mah padao mah pusa mah sombu maatong roham alelatus membuat aek mamuri tanganmu ala naso tarbege kobe surak-surak ni natoropi ailam gaddado gahorna anggo kurang dope diho alelatus aek lau mamuri tangan mi bidang dope laut dohot tao ingananna diripuho ias hosian nama sai binahen ni aeki dangol nai porsuk nai agan pe diuji ho alelatus mandok lias do ausian mudar nion hamu do nasari disi anggo dinatoropi murado alusanna dadi dok ho marsa mata tuhami dohot tu ianakon nami ma mudar nai nunga humitir iba managam aha mapuas ulaning sian pamangan mi alelatus amang ondo HP buan hamuma ibana parsilakok kamuma aidang jupang au salana pulut maroham alelatus pabor haton tu haki tu silangi nung adilicik ko ibana ape lising-lising mangonjar jala pataruhon tu silangi do di baik koi nang peso jupak ko salana buah sama so diaturek roham so nanggo di ambureson ho mamereng soldadu naro manaho pitu haki porsuk nai idamanu ngadilisingi tu haki naso olo mangaloi pamanat matang gurung si mardor pinai nungatung marlilit bogas ni sambok-sambok nai licing-licing namar palaiti nungahona sambok-sambok namar mata oli-oli martang gurung hulik kulingi nungamar sasak dilibason tutang gurung ni tuhaki idama nungamambugang be o manusia na disulu balang dapatut ende konomu marende mahita
baula so diidahodo tu hakki nunga dilasahi tajom-tajom nahi sugani suksang duri amang ima hape gabe tupalmu ale tu hakku amang dangol nai tung tolong sanggar namar barutu ima gabe tukotmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tusuk sang duri na disima jujung nai aha dangol nai nunga manirisi jalamanetei songon aek na sian jenggar mudar sian sima jujung ni tuhaki pareso ma nunga marhipal-hipal besi manarup nai ay marbirsahan do tu si mudar nai patut mahape diendehon akan naporseai suksang duri ditupalhon pangisahi tuho jala tolong dilibason tu ulum pasiap ko i ditautok tuhaku alani haju katokku alani kupuji ko tung maribu halido olatus o si tuan ni malim tumagon madiko si Barabas di partodo si bunu jolma panggunturi anggotu si songonani dokhodo muli madamang topot majabum dinani dokmu tagonan si Barabas di palua pardosa na sumalini di hasiholiho hape anggo Yesus na somar pipoti ikon soroommu jala tijurammu ikon isahammu ikon leaanmu ikon pasia-siakommu tagamon rugim ale di bahem Yesus ki daholan laba dohot pasuk-asu do naro sian tuhaki giahan ho dinatama ale si tuan ni malim oh Yesus tu dia tagamon mabaur sude mudarmi anggotung tusunge do damagaw po mai nungasap mudar si manjujung ni tuhaki mabainok ko mga pusii tung pinapungu pe sandok sa putangan ni manisya dang tukbe mangang anggo mga pusii rohakku roham nama nabuhi mga pusii sila motokku nama natuk makkowisi nunga marsapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki alanii patut do ikon ende konommu marende mahita idama tung pasombu-sombong mudope soldadui nunga luja nunga mahiu tuhaki alai pulut doroham ale soldadu
palaluhon tanganmu nagitali tu salop ni tu haki. Aha manggitik roham, umbayan ikon pasta pomu si mangarudop ni tu haki. Naswadong do habidingan ni tangan mi, pasong butaga so tutuhaki na sora mangaloi, nasongon biru-biru na say kokom maradopon si gustingi ibana. O Jesus biru-biru ni debata, laho maho. O Jesus di parsipal peho, say manaon-naon doho, dang manang makuling pamanganmu. Songon biru-biru doho na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni biru-biru nahohom maradopon jolma si gustingi ibana, tung naso dibuha hodo pamanganmu. Dada naso tarbaik konian tutu padiri kon lobis yan 12 loksa suru-suruan lako mandopang akapangguturii, alay manaon doho. O Jesus biru-biru ni debata, borhat maho. O Jesus na mamorsan dosa ni hajol mauni, lao maho. Patut matutudi dok akan naporseyai, nalao do biru-birui, mamorsan akka dosa, ninasa hajol mauni, dibenget ni rohana, diporsan dosa hitai, dilekon do diri nai tu tangan ni pamunu, ditaoni do na berniti, rodi natos hosanai, didok naeng porsanokku. Gabata na usoolo do hoho na tijur umbaen na pabaliom mu tijur ni natoropi tubohi ni tuhaki. Pamanat mapamangan ni soldadui, so diboto be manang tu dia baenon na tijur na nialap ni dosana sian sital beon nai. Idama nunga dipakure sialap ikaw nai songon na mambebeati. Dipampursik ko maijur na tubohi ni tuhaki, bohi na labok malilung, bohi na basari. Sohea marhalik kingi alani namuruk, say elem doi. Hape idama nuaeng nungasap tijur bei, bohi na minari. So jupang harukut nilhate dot osom disi, gari tu si seanna sohea pola salpu hatanii, gari ada tahe say lamot do bohinaro dinalau mamuri pat nasida pe ujui, anggo nuaeng nunga marlangani jala sapti jurdok, paputus maroham mangindehon marindehita. Lapang haberniton, padang harorobur,
Nunga modar daging ni tuhaki. Hape pamanat ma. Boa satung pasombom mudope tuhaki mamorsan silang nai. Tiang nabalga. Naong pisambani. Hape nuaeng ikon ape mai tutakuhug ni tuhaki na somar nangonibe. Nunga makeu di pasipal-sipal. Somalo mangguit be daon. Alay tung unduk do manuhuk silangi. Bereng ma. Nunga borhat induk ni soldadui ni halak rom. Nunga dia jakodana natuati. Ikut dotusi aka soldadu marlotom-lotom patnai sian las ni rohana sidabe rap dohot aka sinjata nape. Hape adong made bamuse di pudinai. Nama nio papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi. Pajenek ma. Jahama. Didok do disi Jesus Nazarenus Rex Judayorum manang dipapendek Indri lapatanna Jesus Nasian Nasaret Rajani Yahudi. Iut mamu setu si Jesus nama morsan silangi niudurhon ni akanatorop rap dohot sarokanan nari soldadu. Dak kapalang be surak-surak ni situan ni malimi. Rapdo situan ni natoropi. Dor akasi boto surat pe. Ay nunga disuhung be Jesus ki. Dangadong be alo-alo nasida di rohana. Hape nunga mulai akahitir si mangarudop ni tuhaki. Nunga daol-daol si mangidana maniop silangi. Nunga marjogal si manarupi. Nunga teluk-teluk be si manjojak nai. Idama. Nunga naing tukap ibana. Nunga sesam tuhaki tu jolo. Dionjar silangna na borati. Hape marpalait dope muse. Sabok-sabok namar suga-suga tu daging nai mandok asa hisak alay dang tarbaen be dang marnangon be dang terpaidaida akaina-ina boru-boru parbarita na mangiuton Jesus sibe nama say gabe marsaburan mailunasida be tumatangis mangandungi tuhaki. Hape ruar dope panurirangion sian si makudap ni tuhaki mandok. Unang au tatangisi hamu ale boru Jerusalem. Dirimu na dohot anak komuna ma. Dada dirina di sarimon jumolo. Alay na toropido na rumikot. Anggo ibana di patutoru do. Jalaga be pangului pay mamate. Polatung mate tarsilang. Dia madalan ni narohan ni soldadui. Anggo silangi ikon dosahat tu Golgata. Tuani madisi si Simon halak dagang pangarato nasian kirenei. Dohot paksa gabe ibana ma digogoi nasida mambawan silangi. Idaon songon na asiroham di Jesus ki ale sordadu. Ape dada nama rasini roha hape. Alay asatung ikon sahat do Jesus ki tu partakurahani di dok roham. Asatung haru di parsilakon. Nanget-nanget tuat manasida sian dolok sioni. Nakok mamuse turobean ni partakurahani. Nung amandok sahat nuaing. Idama nunga sirungum sude akan natoropi asa haru di idana sidabe di pajalkon tuhaki Golgata partakurahan
Agan peadong dua nari na tersilangi ima aka parjahat di Golgataon. Dangadong lao rohani halak pay nondur tusi. Ay pangalahon nong somal dosi songoni. Alay anggo tu silang ni Tuhan tai. Silang na sohea masa dopei. Halongangan bolon doi. Anak ni debata tersilang. Tersilang. O Golgata. Golgata. Buasa magabe partakurahan ho. Ia tungsian rupampe tarida dunian. Ay madabutul pang tu gambo. Mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam dang mardomu do tu pangalahom. Gariada tahe tardok do madabu gorga tu gambo. Mardomu do goar tu pangalaho. Goar mu pegol gata. Lapatan na partakurahan. Matagamon ubahin songoni goarmi. Adong namandok hodo ninna na manabunihon takurak ni si Adam na parjoloy. Hape balaos ho musema naeng manabunikon nang takurak ni si Adam na padua honi. Pulut roham naeng manabunihon takurak ni tuhaki. Buah sama pasobomu soldadui. Markobas membuat tokok na dohot labang na nagajangi. Amang idama ditinggal kondopei. Tarhona dope tahena deba membuat tuak anggur na marsaur pogu. Amang daga besongon ubat si pamate pakilalaan mai. Asa unang dia itu haki di rohana na berniti. Alay diri puhoma ale jaloon ni tuhaki anggur si palesemi. Da dibereko ditulak do si lekon-lekon mi. Aidung didai dang dijalo ibana jaladang olo ibana manginumi. O ale manisia ni si ulu balangari. Tung tuak anggur na marsaor pogu mahape si lehon-lehon tu Jesus nama morsan dosami. Yang go au ikon hulului ma aek sorbajati lau pasombu uasni tuhaki. Nuhaeng palaluommu matanganmu nagirgir manokoki ale soldadu. Ay sadia urwa di jaloho upam manokokon labang mi. Buah sama pasobomu si manjojakna naringgas mangalaka lau marjamitai nuaeng ditabat. Amang idama nunga dibuat labang nagajangi. Tung sohitir do tangan mi ale soldadu maniop labang nasongoni gajang. Nunga dipadonok ko tu tangan dituhaki. Idama nunga diatuk do tokok na tu silangi. O Jesus si mangidom na say mamasu-masui ikon labang omay. Amang nunga marlajak mu dari sian si mangidonay. Maniris do sian si manjojak nay. Dangol nai, bernit nai, porsuk nai, dang naholan hasid bay, alay nungatung mangarot taninuay. Tak mama tak ukuhoni di bagasan rohata, di na taendehon endeon.
malam tunakok na matanyari. Idama nunga pukul siya manogot na. Nunga jongjong be silang ni Tuhaki. Nunga gatong Jesus anak ni debata dihaw pinor silang. Sukot tu langit. Sodais be tu tano. Nunga di tonga-tonga ibana. Saut ma ibana nuhaing gabi si padomu jolma na dirura partangisanon dohot de mata amata parkolong na di surgo hasonangani. Hape ikut dope muse dua nari parjahat tarsilang makaliangisa. Idama riburnai akapai nonduri. Akasituan ni malim dohot si boto surat. Situan ni natoropi rap mangupir-upir ulu nabe. Ud mandok akahatana be lau paururuhon Yesus mandok peho na mangalukai bagas coroi jalan apa jongjokosa di bagasan toluari palua dirim jalan mijur maho sian hau pinar silangi nang dung gaung tuhaki ale situan ni malim dang sombu do peroham boasa say babaammu dope say pambebeatammu dope kukut mandok palua dirim molo natutuho anak ni debata micur maho sian hau pinor silangi akasolda dui pedohot do paururuhon ibana dibuat do abid ni Tuhan dibagi-bagi mak didabu dope todung na tu sape-sape opat dosol dadui badi paropat ma abit alai tading ma sape-sape na kituna goarna todung ma dibaen laumar bagi-bagi dada ala ni malim par todungi ali soldadu dada ala ni paretani idduki alai tung napasauton lomoni rohani debata doi ay natar surat do dibagi do abitna todung do dibaen taringot tu sape-sape na garidongan na natar gatungi tahe parjahat na sumalini dokot do mangalay ibana asa nungatung sange sude horong manipalkon isak-isak tu ibana alai sakababa na pedang dibuha pamangan di paula so di begedo suara ni natoropi toktong do hata holong haruar sian pamangan na tuani madisiko ale parjahat na sadanari ay mubado roham sialani silang ni Tuhaki tuani maho mamisang donganmu parjahati tak bodoh hatami mandok dang dihabiari ho debata atik perap hona uhum hita o Yesus ingot au dung sahat to tuhara caumi nianang goroha mandok damangot tahi mabugang nai hape anggo Tuhani tenang do marsuara sian silangi silang mi ido haluaoki marende hita. Bagaimana nga makuling Jesus ondo hatana sian silangi ale amang marpamuati marohami dan nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidai dang dao debata sian ibana songon pakatayon ni napado-padop bohi do suara ni Jesus
di dokma aliamang marpamuati maroham dana haruar sian mata mual holong ni roha doi ise manatuk mandok songoni halak na mga lasaki ibana na manilak koni diondi kondope jala di paramoton out au songoni Tuhan nunga dohonokku aliamang say lalu ma pambayanan na sidai tuau dohonok kuma ali de bata parbadahon ma badakku hape anggo tungho gok holong do hakolongan na badia sian Tuhan Yesusi say songgopi say bongoti roha dohot tondiki ay dang diboto nasi dan nabinay nasidai ahabenian na so diboto si Tuan ni malimi alay di paula so diboto bedo hape agan pesongoni dang namarnamot to kolong ni roha ni Tuhan Yesus ay bidang petao bidang do holong nai bagas pe laut bagas do holong nai tibo pe langit tumimbo do holong nai situtu do hatakon tuho sadarion dohorap dohot au di paradiso tu parjahat na disiamun nai donian hataon alay tuho dohot tu au do deba pangonay nii da hata si pangalabohi tondi doi out da tu au dohonok kuma si deyang pangulaon may lapatan na pangalapan hosaloja sian dia matagamon boy puas hata si songoni holan sian mata mual hanguluan ni doi dangolo masohot mual haluao ni mamaorkon pasu-pasu tunapau baon roha agan pe di tanoon tarbege suarana alay anggo isina nunga di paradiso ido umbaen didok sadarion dohorap dohot au di paradiso agan pedihawi do pehau gaung-gaung ale parjahat alay ala di paubaho roham ala nii nunga tubuh haum di paradiso ni debata sonang naiho dapatut maende konom munian sonang di lambung Yesus sonang narotusi unang behoma biar lau mandapot toni toktong di johon Yesus say Roma ho tuau tadikon haholomon jala haposi au di mainang anak mi di ma inang mi dang dipalikang inang na si Maria yatong tapuk ni pusu-pusuna naong gatung disilangi di pamanat Yesus doi di dokma di mainang anak mi da jamita parsaoran na rocking doi asamat partalian hasadaon ganub na porsea di ibana ni rahut ni silangi nungaman daw jongjong akan namananda Jesusi songoni musenang akaparopuan na mangihuton ibana sian Galilea behama tahe dadatiala roha ay gari si Petrus pe polado di pambuburahon diri na pabuan naso di tanda Jesusi masih aison api sian gurung-gurung na nina rohana be alay yang go si Maria inanai rap dohot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas dohot si Maria Magdalena jongjong do di lambung Yesus na disilani dang tarpa bereng-bereng Yesus be ina pangitubunay songoni musenang inana si Maria dang tarpaida-ida be anak sinuan beunai disi dilibas soldadui lasak-lasak na itu Yesus disido songona ditutupon ulos na itu si manjujung na una dipaida-idai holan disi dipadonok soldadui itu Yesus anak nai nunga marlobok tarotong na mandok matagamon na naing bahenon na uadopon maroham inang out adong anakmu nasongon sagak ni pamanabian
laone tutoru ni situ mandok daikon mahewo paidai daoni dang tarurupi si Maria be holan ilunai nama di paropo lahiran nama hiyang pariwiluatna mamereng ima Yesus gabe marsuara mandok di mainang anak mi pos maroham pir matondip mau wasau di jolonion di leondonian si inumon alenang di jalo hapen nuaing nunga di pangido da saud do songon tersurat di padan narobihian taringotu ibana dinani dok parpesal meni meirus do gogokku songon ngar-ngar jala lohot do dilaku di langit-langit di pamangaku jala tu orbuk ni hamatean di papodomo au Yesus mual ni hanguluan ni naboru Samariai nuaeng gabi mawas songon na dipurun dihilala mamiltak mataniari mangutagi mabugang nai lam sidung mudarna mardurusan sian bugang nai mudar madihilala songon nasukot na madihilala sialap ikauna alani mohop na gabi di John Yesus mau wasau asa saud doso buwasu ia mawas pe Yesus dang bola bedohon au mawas manjauhon di ujung nilakaku mawas au tutu godang do na huhawason di portibi na mangilason alay nuaeng gabi sobu masudenai ala naong di porsan Yesus di silang na uhud mandok mawas au Eloi Eloi lama sabatani ali debataku puasa tung tadi konomu au nunga songon halak-halak natar pucung songon tandiang na pulauan Yesus disilangi di bereng humaliang holan ibana nama pucung dihawi tu dia ho alia kasisean na sairap dot iba na di dokodo na sotu pata di konomu ibana nunga tu dia ho ale Lazarus nunga tu dia ho ale akka na bosur siala roti si saotik na sian Yesus ki tu dia ho ale manusia di ida matu gijang songon na dipatahit de bata bohina dungi mangangguk badar maibana angguk badar na badia doon mandok Eloi Eloi lama sabatane ali de bataku buasa tadi konomu au dada nama murai dada na mandele manang mamulasi Yesus diangguk naon asa tungpal takdo tahilala bagas ni pakahulom di debata di pakokop na di ita ay songoni mabernit ni si taono ni alani dosata alani akadodon maho aliton diku akahitir maho umbegi angguk badar na badiai ay hohian do tama mangangguk koni alani hajatomu ape nunga di joloani anak ni jolmai mangangguk kosa ali amang tu bagasan tanganmu hupasahat tondiku Yesus naburju maramai Yesus anak si pangului dangdung makalupahon amana na di surgoi sian mula ni ulaon na sahatro di ujung ni ngoluna saitong dongolu na marpandapotan tu amanai nuaing pe dang tu hamateani diodot tonton dina dang lupa ibana pasahaton arta no margai tu amana di pagonggopon do tu amana na di surgoi tondi nai di dokma ali amang tu bagasan tanganmu pasahat tondiku oh hamu huriani ala Kristen na badia nunga dijoloi anak ni debata soaram manjohon asa dingot ho panggonggopon ngolum dohoton dim tu tangani amata na di surgoi
Sitongdo molo taparhatopod markite ende ni akka na porseyai marende hita. Nunga marujung ahado na marujung nunga marujung aka ulaon dohot paraluan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si taonon nai andorang so dipaunduk dope si manjujung nai nunga mulai mandele mata niari marsinondang gabe makolo masandok tanoon dang tarpaida-ida mata niari be tuhaki nasay gatungi songon na maila mata niari marnida bohini nasay marsinondang nasay laon disonggak sinondang ni asini rohani Jesusido sinondang ni mata niari ujungna gabe dipawohom mata niari ma dirina molo adong sian hamu ale jolma manisia parhapistaran portibi mandok gerhana ni mata niari doi ujima paresohon tutikina manang na cocok doi jepek do alus tusi mandok daw molo adong do pesian ko ale portibi na mangilas mandok timus ni dolok marapi na mapultak doi tangihonon mapandok ni parpandebisuk mandok daw atong ahadoy magkolom mata niari gabe magkolom masandok tanoon gabe songon na alang sotarida na matuhatay disilangi ale mata niari buasa so makidop beho tagamon naong ditatapodo na so makidop besi malolong nito haki nunga mamirong kumaliang disima di pagugo dipangyar Jesus suarana mandok nunga marujung jadi tosma hosana jongjong maita.
marende mahita. Hundul mahamu nungatos hosani Jesusi nung amarujung be di baikko ale Tuhan alay idama nung alaos godang nung cumulo borhat mangihutok ko sian bagas ni halak Kristen di Portibion sian ruas ni Kuriaope nung atorop nalao mandapotok ko beha nung arapo ale haholongan dohot Jesus mi nong cumulo borkat sian ho ahadolabaku sian hamamate mi ale Jesus ki ahamaupaku sian padang haruboron mi ale tuhaki ingot ari hamamatem nina akan naporsean naparjoloi pasolhot ma hamamatem amang inaang tu hamamate ni Jesusi iya hamamatem ali Jesus gabe hamamate ni hamate aku doi hape iya hamamatem ali Jesus gabe pitu hamasuhakku doi tu surgo hasonangani ay markiteido di paradeko inganan na sonangi yang golet na ni soldadu na manjaga pamajalani gabe dipuji do debata ninna do tutudo halakon na tigorroha jadi sude na toropi na marlukut may nondur masih topuk andora na bedo marnida na masai laos mulak ma ale aka ama parsinuan tunas ale aka ina parsinuan beu ale aka siadosan tagan somulak kita sian punguan na kukomon jong-jong mahita ditoru silang ni tuhatai maruji-ruji di lambung mi o Jesus ki tung namardame rohai maporus holso-holsok ki lam tutiurna rohaki lam ganda las nang gogoki dung ho hutanda Jesus ki tama makoron las ni roha do di hita hamamate ni Jesuson ay diukap do dihita dalan tuhakekeon sian hamamateta dohot sian hinabor ni naung cumulo monding sian hitape nuaing pe patut mahita manopuk andorat tabe laos mangendehon alani i jong-jong mahita saluhutna marende mahita.
Rap mahita mandok di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajaunmu, say saud malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni donga namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Ayodo na punah harajau, dot hagogon, ro dihasangapon saliling nililing na. Amin asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dot holong ni rohani debata ama, dot parsaoran ni tondi porbadia, ima mandongani hamung. Horas madi ta salutna ta jalang bema aka dongan na di lambung tak.